Gara di abilità dell'Italia, vamo... Gira, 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 piano, piano... Falla a guardare, falla a guardare, gira, gira, piano... Pianco... Abbassa, abbassa... No, no, no... No, no, no... No, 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 no... No, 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 no... Ah, si, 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 si... Veramente, si, si... A fuoco, sta pigliando! Non le lasciamo, ah, no! Ma lo faccio! Marino! Ma non la faccio! Ma non è che le fanno ragione! Ma non è che le fanno ragione! Ma non è che le fanno ragione! Ma non è che le fanno ragione? Ma non è che le fanno ragione! andiamo davanti bravo sta partendo il nostro è pronto è buono è buono è buono è buono è buono a poco è buono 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 anonimo bello è buono